Чемпион Сибири буолан кэлбитим. Гран-при ыламмын. Абсолютно чемпион туохтарыгар тиийдим. Олох наҕараадалаах бөҕөтө сурутааччым суруйан сөбүлэһэммит, бу күнү таламмыт, уоспун оҥотторо кэлэн турабын, онно таарыйа билсэ турабыт, Саргылаана диэн. Ол кэргэнэ, билиһиннэр дии. Кэпсэ. Кэргэним. Смаз лифтинг оҥорор, карбоновый пилинг, удаление бровей, татуировок, карбоновый пилинг, чистка лица оҥорор. То есть бу аппараттарынан үлэлиир чисто. Аппаратный дии. Ханна үөрэммиккит Алексей? Москваҕа, Владивостокка. Вот Алеша профессиятынан буолар зубной врач. Э. Мин буолар акушеркабын. Медиктаргыт. Оччоҕуна тоқотун аратан билсигит да? Специализацияҕа Лаборант. Ты. Анараатах ол Сингапуре оҥорор кыыспыт буолар медсестра хирургическай. Ага. Онон кыргыттарбыт почти бары медиктар. Чоҕуна олох эстетика өттүгэр бардыгыт те. Ага. Өссө уоллара эмиэ. Кыра уолбут буолар хаас оҥорор, уос оҥорор, но бэйэтэ программист, билигин Хабаровскайга үөрэнэ сылдьар. Каникулугар кэллэҕин үлэлиир. Биһиэхэ то манна Дьокуускайга били эмиэ туох курдук да хаас уос оҥорор маннык эстетика өттүгэр үксүн дьахталлар бэйэлэрэ дьахтар дьахтарга оҥорор диэн дии онтон билигин буоллаҕына эр киһини көрөммүн өссө уолгутун истэммин наһаа соһуйдум. Потихоньку потихоньку бу кэргэним кэлбитэ онтон ол уолбут оҥоробун диэн сөбүлэспитэ. Онон чө барыта табыллар наоборот чөчөлөр өрө үөрэлэр дьээдьэлэргэ кэлэллэр. Дии. Туохтан саҕалыыбытый? Иккиттэн таастаан иһэр. Оспутун оҥоробут. Аан бастаан билигин Төһө ыарыылааҕый бастакы боппуруоһум. Ыарыыттан наһаа куттанабын. Обезболивайдаан иһиэхпит. Ол иһин буолар туохтаҕына ыарыта суох. В целом Сорох ардытыгар бывает, что утуйаллар. Онон комфортно, наһаа ыарыта суох. Аан бастаан билин эскиз суруйдуохпут. Ол кэнниттэн буолар дьүһүммүтүн талыахпыт. Дьэ, ол кэнниттэн уже оҥорон барый. Сөп. Дьэ, бэлэммин. Помадалаах да? Кыра аха. Хасыдааҥҥа помадам хаалбыт. Индейс курдукпун. Сылга биирдэ оҥоһуллар. Или хаста даҕаны оҥоһуллуо. Сыл аайы оҥотторон иһиэхпин наада оччоҕуна. Сылга биирдэ, онтон билин 2 года Процесс старения тохтот. Аа, Уонна результаты буолар сразу после процедуры 20% чисто, а он наверное, было в течение 5 месяцев. Онтон болар кэнники уже оҥорон барабыт. Контур оҥоруоҕум. Бу оспут Кожата буолар туох слизистая диэн буолар сөп, оннук волна курдук. Уонна итиннэ түүҥҥэр дии. Онтон бу дальше буолар мантыкайбыт пористая кожа барар. Барыта хайаҕас, уонна онтон кып-кыра бытархай баа түүлэр үүнэллэр. Ону наша задача буолар увидеть. Дьон үксүтэ буолар хайдах гынарыйда кэлэллэр уонна этэллэр. Уолум кыччаан хаалбыт. Урут эдэр ыртахпын чөбө уостаах курдук этим, билин уолум кыччаан хаалбыт дииллэр диэн. Уостан Ону буолар хаалбыт. в основном аха туох буолар. Бу үөһээҥҥи били линията красная каймаата үтэ аалар. Ити особенно герпестиир игин дьоннор геннери үтэ аалар дьүһүнэ. Ол иһин уостара кыччаан хаалбыт курдук. Онтон бу, например, мин лупанан көрөбүн бут ди ол көрдөхпүнэ уостарын били тириитэ бэйэтэ баар, просто дьүһүнэ эрэ суох. Ол иһин зрительно суох курдук. Ол иһин буолар бу мин булан ыламмын, эһиэхэ ол контургутун оҥоробун. Контургутун оҥоробун, оччоҕуна уоскут буолар били Бээтин формата тахсан кэлэр. Миэнэ төһө сүппүтүй? Наһаа сүппэтэх, но кытыытынан сырдаабыт уонна били веснушка бөҕөтө буолан хайдах оннук барыта тэҥнэһэн хаалбыт курдук буолбут. Уоскутугар эмиэ веснушка бөҕөтө баар эбит. Ну да. Интересно. Лупанан ыһытан уһулуом да. Табыллар да. Көстөр Көстөр духуоҕа көрөбүн Көрөбүт. Көстөр көстөр аха. Мүддэрэ. Манна көтүктэбит миҥин. Чаракабыт. Үөрдүбүт спокойно, просто бу мантыкайбыт бүтүлбэт декорат, бу маннык гыныам. Бытаҕаста чөй баа буолун. Бу түһэн баһан дьэр. Спокойно үбээстик. Спокойно, бу манан кыргыттара түйүннэри сөтүтэ. Эһи көрдөххүтүнэ хайдах ханан тахсыан баҕарабын? Көрүүм эрэ сүйдүм. Чуть били мадагатава теллерат тивинди. Чуть оннук хаус. Этер төтүндә. 12 жүһүнтэн талабын дии. Эн бэйэҥ киһин көрдөрү? Бу ханныгый? Бу буолар L7. L7 буолар да? Бу маннык дьүһүн. Бу турар. Үчүгэй. Бастакы контурум. Анестезия тоһоҕо долгуйаары гынным. Антон этээрин эдэр дуһуох. Эдэр дуһуох диэн этээри. Хаһан эрэ билэппиттэрэ биирдэ красотаны оҥорон бардахха тохтуон суоҕа диэбиттэрэ кырдьык оннук буолаары гынна быһыла. Хос саҥахпын ылларыахпыттан аны уоска кэлэн сытабын. Так что эһиил аны харахпын оҥотторо садьабылыппа соһуйумаарын. Так, иҥнэлэрбин көрдөрөбүн. Одноразовайдар упаковка иһигэр сылдьаллар. Вивас открывается, барыта. Да? Барыта одноразовайдарынан туттуллар. Кыратык ол быһыгар мен атын бастаан хаспын оҥотторбутум буолла. Көрөбүн отурманньан. Хас хас сыллааҕыта түөрт сылланара түөр оҥотторбутум, онтон икки сыллааҕыта күнүттэрбүтүм. Былырыын күһүн хос сыҥааҕым, билигин уоспар кэллим. Апгрейд бөҕө. Одноразовыйынан булан хааларбыт. Итиннэ де краска киирдэ. Бу били аппарааппытын хабан көстүбүт буолан, например, блин уоскутун оҥорорбутугар баҕар кыратык ууланы, хааннаны игин ди. Ону били дальше ханна даҕаны хайаабатын гына быраҕаллар. После каждого клиента саҥа пленка кэтэрдиллэр, чтобы все стерильно чисто было. Сөп-сөп. Ой, тыаһын иин истэн туран бараалбыт. Блин, өрө тыынын. Коппуккут мин диэки чугаһаатыбыт эрэ. Коппуппун да все-таки. Духам манна халабыры ыһытар. Ой. Бүттэ да? Вчера она обезболивает баралыһа. Сыыралах буолда. Ох, уже бу обезболивать дыыбын. Основной блин иһин краскалыах бүттэ. Өссө хара хоморон бүттэ. Стрелка, стрелка с растушевкой, эмиэ же аппаратно. Ага. А самый нежный ырылах байылы. Ким эрейдүү хоға? Но. Ол оннугар экономия бөҕө помадаҕа. Да. Икки минута маннык биир минута хатабыт. Обезболивающий гынна. Бу мин харахпар өрө көстөр. Сорох дьоннор уостарыгар шрамнаах им буолаллар дии. Ол оннук баар буоллаҕына, бу биир өттүтэ ол шрамнаах өттүтэ обязательно больше отек биэрэр. Ону били оҥорон бүттэрбитигэр үөһэ аллараа курдук көстүөн сөп. Это не из-за того, что дьиҥнээхтии үөһэ аллараа гынан оҥорбуттар да, а ол охсуллуулаах, туох эрэ травмалаах буолбутун иһин. Уонна те уостарын улаатыннараллар бутта дии, ол онно төһө хайа өттүтүгэр төһө элбэх филлер куппуттара, ол өттүтэ больше улаатар диэбит курдук. Ну, соответственно, отек түстэ даҕаны барыта миэстэтигэр киирэр. Аны били контур оҥорботохпутуна биһиги отектаан киирэн барбыт бириэмэтигэр мунан хаалыахха иһин. Уонна били улаатыннаран киирэн бараҕын ол кыччаабыт сирин тэҥнии сатааҥҥын, дьэ оччоҕуна били түстэҕинэ барыта түҥ-таҥ буолан хааларбыт. Оннук буолбатын гына биһиги бу сип-симигэс контур оҥорон көрдөрөбүт. Билигин оҥорорбор тартыаҕым, бу тартахпына тараҕын чуобаатык миэхэ көстөр. Блин буолар полностью блин манан кыратык царапкалардыаҕым. А мне немножко неприятно было но кэнтэн полностью уже анестезиялаан барааммыт дьэ уже основной үлэбитигэр дьэ киирэбит. Хаан таҕыстыбыт? Суох, хааннарбат. Ханнырбатта. Били хас күн дьэрэй ол маннык тохтаах. Отектаах. Отектаах. Үс час курдук. Э, үч Үс чааһынан час курдугунан үтүө. Хассын уже нормально. Хассын нормально. Да? Просто хассын оскут арый кыратык ярче курдук көстүөҕэ өссө. Потому что, блядь, йога түһэн кыччыыр буона дьүһүнэл биир курдук. Онтон буолар түөр дьон быраһыан дьүһүнэ үтүөҕэ. Хас күн Онтон обычно болар бу уже хаалбыт дьүһүнү эһиги биир ыйынан көрөҕүт. Биир ыйыгар дьүһүнэ то сырдыа, то ярче будет, то сырдыа, то ярче будет дьүһүнэ кыыһа тахсан иһэр бу тириттэн. Төрдөн быраһыан тириги тирбитигэр хаалар, алтон быраһыан тириги таҥатыгар киирэр. Төрдөн быраһыана корочка да шелушение курдук түһүөҕэ. Ол бириэмэҕэ уоскут хадыр хырдаабыт курдук көстүөҕэ, онтон төттөрү алтон быраһыана тахсан биэрэр үөһэ. Вот он такой бытын кэтэһэбит, но обычно это ваш возраст плюс 10 дней. Көрүҥнэри аҥаарын итиннэр. Аҥаарын краскалаатым, аҥаарын краската оһох. Иди. Вот. Естественная баазалар. Бухан тоқтаты куоката канаатыр блин оскут аҥаара сарайгыт аҥаара ос курдукта. Оннук курдук. Все, блин, ужасно, мной дьүһүнүн түһэрэн баран. Били хас күн дьэрэй ол маннык тохтаах. Отектаах. Отектаах. Үс час курдук. Э, үч Үс чааһынан час курдугунан үтүө. Хассын уже нормально. Хассын нормально. Просто ярче курдук көстүө. Хас күн Онтон обычно болар бу уже хаалбыт дьүһүнү эһиги биир ыйынан көрөҕүт. Биир ыйыгар дьүһүнэ то сырдыа, то ярче будет, то сырдыа, то ярче будет дьүһүнэ кыыһа тахсан иһэр бу тириттэн. Төрдөн быраһыан тириги тирбитигэр хаалар, алтон быраһыан тириги таҥатыгар киирэр. Төрдөн быраһыана корочка да шелушение курдук түһүөҕэ. Ол бириэмэҕэ уоскут хадыр хырдаабыт курдук көстүөҕэ, онтон төттөрү алтон быраһыана тахсан биэрэр үөһэ. Вот он такой бытын кэтэһэбит, но обычно это ваш возраст плюс 10 дней. Аҥаарын краскалаатым, аҥаарын краската оһох. Иди. Вот. Естественная баазалар. Ну, конечно, мен өссө ааһыаҕым. Будет еще ярче. Просто оһорун саҕана примерно маннык курдук буолуоҕа. Уоһум улахан халбы курдук. Контурданнаҕа диэҕинэ ярче буолбут буолар. Бу блин отектаах да? Отектаах аһа. Вампир. Билигин это второй слой буолар. Три слоя бүтэрэбит. Билигин иккис, инник же барта. Ол кэнниттэн үһүспэр буолар, били пробеллардаах буолахпынан букайбын көннөрөн биэриэм, онон бүтэбит. Үс маннык эргииринэн. То есть бастакыны тулуйду. Ага, бастакыны тулуйдубут. Герой. Эти Илин дрожи гынмын надо это. Ага. Она уверенный буолахпына. Четкая линиялар. Вот. А так булар ол мені кушаркабын диэбитим. Агранщикпын. Эссе. Оны баан күлэһэтэбин. Алла хадбал фидау күнү. Ага. Хайата бастакыны? Ангустана кушаркабын диэбитим. Медцентрга үлэлиир диэбитим. Кыратык родблокка, родблокка кыратык үлэлээбитим. Онтон генетикаттан генетика үлэлиһиттэн декретка барбытым сүүс сылга. Вот онтон медицинаттан бүппүтүм. Хачча кыратаммын аны агранщик буолбутум. Заводка үлэлээбитим, АПЛ Даймоннарга. Улахан туох да хаччытын барбатаҕым. Онтон бааҥҥа кредит диэн кэлбитэ дии. Дьон барыта кредит ылар дии. Ол иһин бааҥҥа барбытым. Бааҥҥа тиэмэн үлэлээбитим. Дьонум эмиэ били карьерного роста захотелось. Ону булар 50 лучших сотрудников по России киирбитим. Онно 16 киһини Сочига ыытаннар күрэхтэһиннэрбиттэрэ «Человек года» диэн по России званиеларыгар. Онно бастакы миэстэни ылан кэлбитим. Но буоллар туох даҕаны должность биэрбэтэхтэрэ, оказывается, туох диэбиттэрэ, ты продавец, который делает нам продажи. Ону я обиделась, ушла ВТБ, Балкон кредитбантан. ВТБ-га бараммын буоллар балтараа сыл үлэлээн бараммын отпуска время Санкт-Петербурга бараммын бу манныкка үөрэнэн кэлбитим. Уонна буоллар А как нашла бу манныгы? Вообще не искала. Блин, медик үөрэхтээх буоламмын косметологиянан тириһэргиир этим. Аны хадыралы чистка лица, оннук маннык чэ кыра процедуралартан тугу эрэ хаҕалаабыт киһи диэн баҕарар этим. Ону отпускам бириэмэтигэр Питерга бардаҕым диэн хайдах эрэ курстары ааһыам дии санаабытым. Естественно, мин аны ким да кэтэһэн олорботох буоллаа дии. Никаких курсов не было. Зато подругам буолар я тебе нашла курс будешь брови делать диэбитэ. Ону мин буолар ладно, били туохтаах эрэ төттөрү кэлиэхпин наада диэммин брови так брови диэн буоллахпыт. Онтукайбыт икки эрэ күннээх үөрэх этэ. Үөрэнним, все, короче, тугу да өйдөөбөтүм. Самолетка киирэн бараммын испэр санаатым, нафиг надо, лучше бааммар олоробун диэммин. Аны эрэ самолеттан түстүм, түспүтүм, кэргэним кэтэһэн турар, көрсө турар. Наһаа ынырыктык итэҕэйбит паахараанан көрөн туһунан олох просто близ за границей туох эрэ үөрэҕи бүтэрэн кэлбитим курдук арай просто көрөн аайы турар аны хаҕаны таксилыыр, индрайвердыыр Куораты биир гына толорбут. Дьэ кэргэним хаас оҥорорго үөрэммит, миигин үөрэхтээх, оскуола үөрэнэ художественнай школаҕа үөрэммит, бүтэрбит, типа да там оннук-маннык диэн дьэ реклама бөҕөтүн арай оҥорбут, клиент бөҕөтүн оҥор уже ылбыт. Уже ди. Аха. Ону оҥор, короче, оҥорон диэн бу. Аны кушетка ыллыбыт, лампа ыллыбыт уонна бастакы клиеннарбыт дьиэбитигэр. Мин буолар аны куттанабын, түүнү быһа тыыбын, уонна буолар баһаалыста ким да кэлбэтин диэн түүнү быһа молись гынабын. Ону буолар били ону кэлэллэр иһин биир. Ону кэллэхтэринэ буолар олорон эрэ олох ынырык куһаҕан онтон хааскыт көҕөрөн хаалыа, көтөрөн хаалыа. Лучше уруһуйданан иһин диэбин кэпсиибин. Били ээ чэ суох оҥотторбоппун диэн баран хааларын наһаа баҕарабын испэр. Ону били хайа оҥорботун да билбэтим ото бараалла диэхпин наһаа баҕарабын эбэтэр кэлбэтэ диигин диэхпин наһаа ону бары олор чэ давай попробуем дииллэр блин ох наһаа ыныртык куттанабын сээп олох оннук уверенныйдык туттабын телефоммун холбуубун уонна били оннук дьоннор оҥороллорун көрөбүн ону көрө көрөбүн наһаа ыныртык уруһуйдуубун оҥоробун Онон наһаа ыныртык долгуйабын, түөрт чааһы быһа оҥорор этим биир хааһы. Наһаа ынырык да дьоннорум аны кэпсэтэ-кэпсэтэбин, били ол кэпсэтэммин сымнатабын сөп, өр баҕайыталларын. Онтон чэ биир барда, иккис барда, аны кэлэр буоллулар оннук. Аны олор арай барыта бабушкалар, барыта хаастаахтар. Аны олор бу билигин красивый хаартыскалары баҕарабын бу портфолио. Красивые молодые лица. Аны барыта хаастаах дьонно били не те работы, которыми можно хвастаться диэтим. Аны кэргэммэр этэбин, барыта эмээхситтэр кэлэллэр дьимин эдэр кыргыттары кыраһабай кыргыттары оҥоруохпун баҕарабын диир. Аны бүт эрэ зато интикаларын хаччылаах буоллахтара дии диир. Где имею успех, тех и привожу диир бут Айы-айы. Онтон чё-то блин уже эдэрдэр иин бары араас барыта сылдьар бу. Хаамы хаастаахпыт 75 саастаах. Дии. Хас сыл диэбиккин онон дьарыктам Алтыс сылым барда. алтыс сылын уже. Уверена хас кэмҥэ кэлбитэй? Оо, өр буолбатаҕым. Почти туох диэххэ чэ өр баҕайы уостан куттанар этим. Үс үөрэҕи ааспытым, но уостан куттанар этим, онтон төрдүс үөрэҕим кэнниттэн дьэ уоһуламмытым. А так хааһы сразу оҥорон барбытым сөп. Уонна буоллар туох харахтан куттанар этим өргө дылы. Онтон эмиэ үһүс да төрдүс да үөрэхпиттэн харахха олох билигин, например, межресничканы отут мүнүүтэ иһигэр оҥоробун. Урут буолар олох наһаа ынырык кылайар этим ханаабар үс-түөрт хаас оҥорбут. Тугун межресничка дии? Бу кыламан иккэрдитигэр. Маны полоска. Будто бу кыламаны хойуу курдук көстөрүн гына. Миэхэ эмиэ баар манна көстөр да Вот ити Короче, барытын бэйэҕ боруобалааҥҥын аны. Бэйэбэр барыта баар бу. Бу любой процедура. Сааһын хаһый? Төрдөн аҕаһым. Төрдөн аҕаһым вообще не девять. Анан балар тетик барытын бэйэбитигэр боруобалаан барааммыт билдэ. Дьоҥҥо дии. Көрүүһүт ханнык. Онон дигинэн ол остуоруйабыт уһун. Саамай улахан поддержка бу кэргэним этэ. Онтон постепенно-постепенно ити аттыбар баар буолбута дии. Билигин онон бииргэ чөл баҕайы. Дьоннор ыйыталаһаллар 24/7 бииргэ сылдьаҕыт. Хөп буолбахпыт да диэн. Онтон бииргэ үөрэммиппит. В целом постоянно бииргэ этибит дальше. Тоҕо стоматологтан маннык буолбуккунуй? Да. Эр киһи айылҕата быһылаахта инник олох хараҕын далыга сылдьахтаах дии. Онтон бу ааспыт сылга арай Новосибирскайга чемпионат Сибири буолар диэтилэр. Аны олор мен буолар хайыыбын аны. Били үөрэтэбин дии бээ. Ону кыргыттарым кэлэ-кэлэ ыйыталлар. Эр чемпионатка кыттыбытым дуу иһиллэр. Онон буолар били зона комфорта олоробун сөп. Страх. Онон тыкайбытын албынныы сатыыбыт диибит. Ону олор этэбин. Мин зрением куһаҕан бу плюс 6, бу плюс 3. Уонна болар плюс өссө лупа үрдүнэн олоробут. Ону олор Ыраатах чемпионатка лупанан үлэлэппэттэр диибин бу. Ол иһин мин хатаан кыттыбаппын диэн этэбин кыргыттарга. Ну, в целом это была моя придумка. Сөп, отговорка. Онтон буолар арай ол биир үтүө күн буолар хадыр наһаа ырту барыахпын баҕардым. Уонна буолар эрийэммин ыйталастым лупанан үлэлиэхпин иһин да диэн. Ону можно диэтилэр. Ыламмын һыртардым. Билиэппин ыллыым, хайаатым чаарай, бэлэмнэнэ һыртахпына кэргэним этэр. Эн билэҕин да Новосибирский миллионник куорат диир. Ону эн раз и решила сразу участвовать улахан куоракка, улахан чемпионатка да. Арай кыайбатаххына диэтэ. Аһаан ыртык толкуй баатыгар түстүм дьэ. Кырдьык даҕаны хаарыбын быһыылаах, арай кыайыамым, арай анна барыта мин аҕай диэбит курдуктар кэлэллэр. Ону ылар хайаатым. Короче, куттана аллым. Куттанан хааллым. Уонна буолар ол киэһэ олорон эрэ туохха Тюмень диэн куоракка эмиэ оннук күрэхтэһии буоларын булбут. Ону истэр наатым чэ Тюмень, Тюмень да? Кто этот Тюмень знает, я, например, в первый раз услышала. Ну, кыра куоракка наһаа элбэх киһи барбата буолуо. Есть шансы победить диэн аата. Уонна инник диэн санаан бараммын, билиэппин барытын уларытан баран Тюменьҥэ бардым. Бараммын кытынным. Аны аттыбар төрөппүттэри көрөбүн, арай мин үлэм үчүгэй курдук ээ, кинилэрдээҕэр атаһанаабар оннук курдук ээ. Онтон биир киһи кытта билсистиим, хайаатым ол кыыс новичок, үлэтэ ото реально үчүгэйэ суох этэ наһаа. Онтон награждение буолла, ол киһим үһүс миэстэни ылла, били юниордар быыстарыгар. Мин бу маастердарга кытыннаҕым дии. Чэ, в итоге олор биир да миэстэни биэрбэтилэр. Вообще биир да миэстэни биэрбэтилэр. Аны олор үксүтэ били бэйэлэрин кыргыттара. Бэйэлэрин Тюмень кыргыттара кыайдылар. Мин буола били массовка эрэ курдук буолан хаалбыт. Вообще наһаа ынырык хомойдум. Вообще паникалаатым, кыргаммар эрийдим ону. Биир да миэстэ ылбатым диэтим. Алеша олор эппитим дии диэтэ арай. Хата кимиэхэ даҕаны күрэхтэһэ барабын диэн кэпсээбэтэҕим үчүгэй диэтэ арай. Ону мин наһаа ынырык испэр санаатым. Наһаа түһэрим бу дьээдьим онно күлүгэр разочаровайся гыммыттуу диэн бутта дии инник диэн эппитэ миэхэ хайдарын наһаа ыарыылаахтык киирдэ. Онтон олор түүнү быһа толкуйдаан барааммын ыламмын пост суруйдум инстаграммар. Первый блин комом диэн. Короче, кыайбатым, но я не сдаюсь, инник хаһаныҥҥыта кэлиэм, онно иһин биир кыайыам диэтим. Инник диэтим, онтон сарсыарда Алеша миэхэ телефоннуур. Ой, посткун аахтым, молодец. Сама призналась, игин диэки хайаата да, уонна этэр, а то манна толкуй бөҕөтөр түстүм хайдах буолабытый диэн. Диир ону олор кыттыбатах да игин диэн этэрин дуу игин диэбит да. Онтон вообще инник диэтэр вообще тиэрэ бараһастым. Уонна олор били ол Новосибирскайга буолар күрэхтэһиим буолаары турар. Мин биир Новосибирскайынан көтөбүн бу. Ыллым даҕаны эрийдим уонна кыттыһабын диэтим. Кыттабын. Уонна Новосибирскайга көтөн тиийдим, короче, ону күрэхтэһииргэр тиийдэ. Тиийэн баран арай регистрацияны ааһа турдахпына кыыс ыйыталаста, как ваше настроение диэтэ. Регистрациялыыр кыыс. Она хорошо, диэтим, все понял. Я сегодня сделаю самые красивые губы и брови диэтим. Эдэрэ бэйэм да билбэтим, били ис испиттэн маннык тахсан бараалла сөп. Онтон этэн бараммын истэн атым хаарыбын быһалаах хайда итинник кэлэн мин уонна акаары курдук киһиргэнэ турдахпына самые хорошие брови диэтим вообще паникалаатым эмиэ. Чэ оннук гынан күрэхтэһиибит саҕаланна. Уонна олор онно олор туох диэн номинациялар бааллар. Юниоры это те, которые до года работают. Мастера это кто до 3 лет. Ага. И профи, который более 5 лет. До 5 лет, он более 5 лет диэн этэ. Ону мин был мастердарга кииристим. Онтон ол награждениелары хааларны киэһэ. Аны первое место брови, первое место губы. Ыллым. Онтон били атын мастерды профиларга уонна юниордарга эмиэ оннук кайбыттаргыттар бааллар бу. Онтон в конце буолар хайыылар эбит. Среди всех победителей по баллам самый үчүгэй үлэни талаллар. Саамай швед үлэлин талаллар уонна гран-при биэрэллэр эбит. Вот ол онно туох гран-прини ыллым уонна абсолютный чемпион Сибири. Да. 5000 приз бербит. Онон туох баар кубоктарын барытын хомуйан кэлбит. Ол куттанан-куттанан зона комфортуттан тахсар диэн ити баар. Жюри тетя этэр бу, судья тетя. Биир манна охсуһа астыбыт диэн. Били туристарын бары миэхэ биэрээри гыналлар үһү. Аны олар үҥгүт миэхэ эрэ туох эмит диэн биэриэхтээхтэр буоллар, үллэриэхтээхтэр буолу. Ол чэ баатыгытар бу чэ миэхэ за самую красивую работу диэн биэрбитэ кини. Бэйэтин именной кубогын. Ону ол этэр бу делайте, что хотите, мин лично бэйэм бэйэм биэрэбин диэн баран миэхэ биэрдим. А так былдьаһыы бөҕөтө этэ диир. Аны если бы можно было бы выбрать только одного, то ты бы все кубки забрала диир. Онон турдахына көрөн ол турар да онно Көрөн баран турар, онтон бэйэтэ кэлэн баран ол чугааты кэтэрбит. Жду, жду, когда подойдешь к нему, кубогын бердали. Походу, ты никогда ко мне не подойдешь. Ладно, сама подойду, диэн отвечает. Алеша сайдын да? Аа, саһайан ба. А так, это харга сахаппыт элбэх ба. Ол человек года долбутугар көрүө тигитин до потолка прыгал. Он главный приз миллион девять Да? Руслан, вставай, миллион наш, все, папа летит в Москву за машиной деймин. Аны Дальний Восток хаһан даҕаны десяткаҕа эрэ киирэ сылдьыбыт. Призовой миэстэ киирбэтэх бу. Аны мин буолар бараммын ол бастакы миэстэни ыллаҕым дии. Бааҥҥа ол үлэлииһидэ. Аны Дальний Восток олохтоох руководствобут. Илиитигэр көтөҕө сылдьаллар бу. Ону бары кэлэ-кэлэлэр. Вообще олох за всю историю банка первый раз Дальний Восток бастакы миэстэни ылбыт. Ити улахан күрэхтэһиилэргэ. Аны просто олох повышение им бөҕөтө буоллахтара дии. Аны мин олох уши развесила. Биир слово катастаам дии повышение ылан ааҕарыбын. Ону повышение биэрбэппит, эн биһиэхэ былаан оҥороҕун диэн кэбистэхтэрэ. Дьарыктаан иди. Хантан төрүттээххитий? Алеша Амма. Аммаҕа төрөөбүт, оттон маамата Амма, паапата Сунтаар. Мин бу куораппын. Саргылаана соһутара элбэх буолла. Уонтан тахсан олорон баран биирдэ пааркаҕа бардыбыт. Аны этэр буолла. Оҕобутун первый июня күлүүтүнэ бардыбыт. Аны этэр. Мин урут сыл ытардым ээ, ытабын да диэтэ. Аны ытый диэтэм дии. Таах киһим приһи онно хомуйда дии. Аны этэр, Даника да иин кытта киһи этиһэн да тутталлаайбыт. А так мин ханыахпар киһи наһаа баҕарар буоллаҕына барытын ситиһэр кыахтаах саһыл. Ленар дьон сатыыр буоллаҕына тоҕо сатыан уһуой диэн тохтоохпун мин. Олох уникальный историялар истэ сытабын дии. Араас историялары тэҥнэ бу кэргэммин да билсиспитим остуоруйата интэриэһинэйдэ. Площадь Ленина фонтан таһыгар билсиспиппит. Онтон, оказывается, таара барбытыгар биир дьиэҕэ олорор эбиппит. Онтон өссө иһигэр киирбит биир оскуола үөрэммит эбиппит. Мин просто киниэхэ били хааспынан арыый улахаммын. Ону вожатайдыы сылдьыбыт эбиппин киниэхэ. Онно бүтүүтүгэр площадь Ленина фонтаҥҥа кэлэн билсистэхпит. Онно ол биир колледжка үөрэнэ киирбиппит. Аны эмиэ бэйэ-бэйэбитин билбэххэ били олох туох диэн дьол диэн ата олох суженый ряженый диэн баар быһыылаах биир ханна эрэ көрсүһүннэрэр. Онтон буолар бу Алеша Калитовалар туох ата Туймаада недвижимостька риэлторда сылдьыбыта. Ону буоллар хайыыр бу Манан дьарыктанан барбыттар арай элбэх баай киһи дьон оҥоһуллубут саастаах кэлэр. Аны киһи кыайан барытын көннөрбөт. Удалениеҕа ыытаҕын. Аны удалениеҕа ыыттаххына онно перехваттаан иһэллэр ыла. Онон балар чэ кэбис бэйэбит удаляйдыахпыт диэн выводка кэллибит. Короче, лазер атыылаһабыт уонна үөрэнэ барабын диэн. Үөрэхпитин төлөөтүбүт, хайаатыбыт, чэ лазербытын хакастаатыбыт. Анараа Илюша бу мин эмиэ медикпин бытта. Тоҕо барта эндээн эндээн так холон хуохпутта. Мин удаляйдыым ээ диэн. Чэ давай диэн буоллубут. Аан бастаан хайда эрэ наһаа хайаабатаам онтон чэ буоллун дии санаатым. Онтон баран баран ити кэлэн баран. Астыммыт аҕай тыыннаах элбэх киһиттэр наһаа үчүгэй тиийингэ. Уонна бу дальше дальше ити баран аппаратынан били улаатан иһэр. Аны удалениенан дьарыктанан киирэн барбытыгар хайыыр били удаление, допустим, карбоновый пилинг, били комплекснай процедуралар бу имеется в виду биирдэр оҥоһуллу рейнкэнэн хата айхтын да курдук хата албат постепенно хитэр буолта. Өтөрө хырай карбонун оҥордоҕуна результата постепенно кэлэр. Аны болар этэр чабат Эн клиеннарын уостарын эн хаастарын оҥотторума туран барааннар уай наһаа үчүгэй ийэм биллэр диирбит үөрэн көтөн бараллар. Миэннэрэ олор тураллар, туран бааһарайдарын көрөн баран диэн бараалаллар диир отта. Албыннаппыт курдук санаабын, албыннаас курдук санаабын диир. Результата кэлин көстөр бу. Аны хаһан баҕайы инник ийэм диир буолта. Онтон бу эти смаз лифтинг ылан баран Тетялара Вавилоны туран сразу выбросили сразу көстөрөһө. Ону көрөн эти вау иин дииллэр буттана. Бэйэтин волшебник курдук хананар буттастынар. Наконец-то дьэ тетялар сразу көрөр буоллулар диир. Результат фигня кырыллает. Аны киһи эти желаниета туолара диэн элбэх Биирдэрэ саҥа дьыл да хайаатыбыт. Саҥа дьыл иннинэ 12 иннинэ где-то хаска ити 9 10 хаҕан 9 аҕыс 9 диэки барытын бүтэрэн баран арай баанньыйдана киирдим. Инстаграм көрдүм. Дьон барыта саҥа дьылы буолар арай ханна эрэ соҕуруу муора таһыгар онно манна ылаллар эбит сэ. В необычных местах короче. Онтон арай олорон эрэ мин санаатым, иһин хаҥа дьылбытын харахпар көһүннэ олохсо. Блин, ваннайтан тахсабын, тахсан остуолбут тардабын, онтон Путин тугу эрэ хаҥарар, онтон буолар биһи президеммит тугу эрэ хаҥарар, биһи президеммит, онтон Путин, иин диэбит курдук дии. Онтон сосеттарбыт салют сыалылар, биһи ахсытааска олоробут, орон биһитин таһыгар эстэр. Биһи просто аны түннүгүнэн көрөбүт. Онтон уолаттарбыт, скорее всего, табаарыстарыгар бараллар. Кэргэним буолар таксилыы тахсыаҕа. Мин буолар сарсыардаанньабар аспыт шампанскайбын оборо-оборо сытабыт. Ну, каждый год одно, одно и то же. Ынырык печаль просто ытыахпын баҕардым, ханаан бараммын. Наһаа хаддар олох. Блин, есть же такое, ну, когда прямо вот час и все. Блин, оҥоруохпун баҕараан тугары. Ону аҕыйах чаас хаалан турар бу хаҥа дьыл буолара. Ону олор ойон аайы таҕыстым бааннайтан Алеша, короче, мин тугу эрэ придумадаатым диэтим. Ону били урут Мерикуйда сырыттахпына наар этэллэр этэ. Целься на луну, чтобы оказаться между звезд диэн. Ону ол тыллар төбөбөр киирэн кэллилэр сэ. Ону хадыр испернатым целься на луну, чтобы оказаться на луну. Ол аата буолар мин сулустары көрүөхтээхпин диэн. Сулустары ханна көрүөхпүн сөбүй? Хайаҕа тахсыахпын наада. Короче, сопка любви хаҥа дьылы көрсөбүт. Төбөр просто мы кираалым, ойна таастым Алеша, короче, сопка любви барабыт саҥа дьыл онно көрсөбүт диэтэ. Ана Алеша температуралаах кыра. Ана олар эмиэ төбөтүгэр мас киирдэ, хоох иһин диэтэ, короче, сэ. Ана олар наһаа да хомойдум уолум хоһугар киирэн маралаччы таатым. Били Олоҕум барыта туора баран иһэр, короче, оннук маннык хаһан да тугум да баҕарбытым табыллыбат, игин дигин били аҥара-аҥарабын ытааччы. Аны кэлэн, чэ сөбүтэрэ кайка кыһырсымыахха ин диэтим. Тугу баҕарбыккын, не важно ин диэтим. Эччэ давай. Хаҥа дьылы, короче, сопка любви ылыахпын баҕарабын диэтим. Олох туох да диэн хаҥарбата үһү. Аны гаражпыт ыраах баҕайы. Массыынабыт буолар пробокс. Тырыттан хаалбыт пробокс хубу-хубу умулла сылдьар. Түгэҕэ барда хаҥас ынырык тымныы. Аны олор хаҥата суох баран короче түргэн баҕайытык остуолга олордубут. Чэйдии оҕустубут. Ким да хаҥарбат, ким да тыыммат. Баҕабыт массыынатын ыла барда. Тахсаммыт массыына иһигэр олордубут. Били чэйдик хоботтаабатах суох. Итиппэтэх, кыһыра сылдьарбыт. Таах олох олорор нервнэйдии олорор. Муннуттан мамам бролу олорор тыынара. Оннуктук тыынар буката просто тубустуннунан тахсар. Мин олох хаҥарбакка олоробун, уолум кэннигэр олорор ини. Аны олох баран куорат пустой, били дьон уже дьиэлэригэр олордохторо дии. Аны алар арай баран истэхпитинэ алар этэрчэ хэрэн хоту блин манна суолга муллан хаалыахпыт баҕам хоту таһырдьа хаҥа дьыллыан диир Онтон эрэ кырыс строительнай рынок таһыттан биир массыына сопка любви эргийэн иһэр. Биир акаары эмиэ сопкаҕа тахсан иһэр быһыылааҕын курдук иин диэтэ. Мин оҕо хаҥарбаппын һэн. Онтон эрэ эргийдибит уонна хайаҕа тахсан истэ. Арай уот күлүмүрдээһин бөҕөтө просто туох уоттара иин диэн. Арай таҕыстыбыт таах массыына бөҕөтө. Киһи бөҕөтө ону били эмискэ баа маннык били сказкаҕа курдук били волшебный баһырга баар буолан хаал дьон настроение бөҕөтө үөрүү-көтүү бөҕөтө киһи бөҕөтө просто ынырык астык. Хаам самый астыммыт киһи бу сылдьар. Кыра курдук астына хааммаллах. Миэстэбитин була охсубуппут. Дьэ, короче, хас этэй? 12-ни 10 аһыта да где-то. Анараа амбыстаныппыттар, онтон где-то 12-ни хасырааһыта буолар куорат ону оргуйда. Аннара кастыталахсат барыта күлүмүрдээн, бары поздравляю бөҕөлөр. Ону биһи туран эрэ онно желаниебытын эттибит, ол көрөн тураммыт. Аны мин желанием буолар туох диэн этэ атын куоракка бараммын үөрэтиэхпин баҕарабын диэн. Дьокуускайга эрэ буолбатах сөп. Онтон элбэх путешествиены баҕарар этим, муора, хайалар. Бутта дии мин санаам читинник баҕа минник этэ. Онтон кэргэним мечтата ол тырыттаабыт провокстаах киһи тугу мечтайдыы массыына баҕарар буоллаҕа. Саҥа массыына диэбит. Уолбут буолар он бииргэ бүтэрэн эрэр, ону кини за границей диир этэ. Аны мин Руслан, я не могу тебе за границей дать, в России поступай диир этэ. Ону туран эрэ за границей диэбит. В итоге оннук саҥа дьыллаатыбыт, онтон салюттаан барааммыт городской салютка кэллибит. Онтон кэргэним дьонугар ырыттыбыт, оннук танамыт сарсыардааҥҥы наһаа үчүгэй күлүтээтибит. Аныргы чэһэҥэ дьыл буолла короче. Онтон буолар короче туохпут. Аха. Онтон ол ылбыт саҕаланна дии. Таах олох. Барыта барда. Барыта барда. Хэп массыына ыллыбыт, уолбут Кытайга үөрэххэ киирдэ. Мин буолар Санкт-Петербурга бараммын иккитэ үөрэтэ сырыттым, тренер курдук приглашениенан бара сырыттым да. Сочига биэстэ алтата бара сырыттыбыт, муораларбыт, хайаларбыт. Короче, тугу баҕарбыппыт барыта туолла. Тамнара кастык этэ олох. Это наш лайфхак маленький. Дии. Онон эти курдук эбит. Аннык, хаҥа тылга тыгы айыгын. Аа, шейтанча. Үчүгэй олох иккиэн оннук дьаргыт. Дии. Постоянно ыллыыр. Дьиэтигэр наар ыллаан тахсар. Аны ыллыр. Ыллыыр, ыллыыр баран билигин туох диэн наартыыбын. Тугу эрэ гынар буоллаххына олох до профессионализма гынаҕын диэн. Аны ыллыыр буоллаххына баран ырыа суруйтар диибин. Профессиональнай студияҕа ыллаа диэтэҕим дии. Аны хуох-хуох кыбыстар короче. Аны ылбытым да 23 февраля Антон студиятыгар запись песни атыласпытым. Сертификат бэлэхтээтим. Аны дьэ дьээдьэм кыһырааһын бөҕөтө ол кэриэтэ магнитола атыылаһыан этэ кыбыстабын барбаппын кэлбэппин диэн. Уһатта кэҥэттэ аҕай чэ. Ээ онтон ыллым даҕаны биир ырыаны бэйэм таллым. Уонна талан барааммын ылан биир күн суруттардым уонна барабыт бүттэ диэтим. Бу ырыаны ыллыыбын диэн. Ону онтон буолар ол минусовка туох эрэ плюсовка туох эрэ диир олох билбэт тылларым диибин. Аны чэ эбии төлүүгүн диэтэ чэ ладно. Бу дядя бу кыһыраһан бөҕөтө өссө эбии төлүү-төлүү барбаппын иин бөҕөтө олох. Чэ короче олох хара күүспүнэн иттим. Аны дядям тиийэн ырыа ыллаата, завистаата. Нэһиилэ соһон таһаардым да олох баһаалыста хаалаары быа бөҕөтө. Дальше ыллыы тураары быа бөҕөтө. Өссө кэлиэм да кэлиэм дии турарын. Наһаа үчүгэй опыт эбит диир. Наһаа үчүгэй ыллаабыта. Ол хорто опыт. Что-то новое в нашу копилку диир. Когда себя звездой почувствовать. Это сахар буоланна. Блин, өссө баран ырыалыым баҕар. Ол ырыабыттаах олох заставка тохтор турар. Эрийдэххитинэ ол эрэ ырытыа кэлбилин. Не. Эрий эрэ, иһитиннэр эрэ. Эрий эрий. Иһитиннэр эрэ. Ну, олох профессиональный дии. Наһаа үчүгэй. Отелын кыраттыстабын Сытан эрэ наһаа үчүгэй олох мотивационнай көҕүлүүр кэпсээннэр иһиттим. Мен эһигиттэн мотивацияға барбытым. Диэ. Истэ хатабын упсанын бэйэм сөбүлүүбүн. Мотивацияны кэпсиэхпин сөп, но бэйэҕит даҕаны бэйэҕитигэр эрэллээх тирэхтээх дьоннор. Диэ. Диэ. Наача дибу үөрдэххитинэ билигин дьэ бу. Дьэ. Наар уоскутун кыра-кыра. Эн били ол көрөҥҥүн уоспун көрдөҕүн дии. Тиис бырааһа тииспин көрөр. У кого что не курдук. Красота. А так тииһим барыта бэйэм киэнэ биир эрэ тиис туох. Тииһим суох этэ. Ну биир Алексей диэн уол эмиэ Тиис бырааһа үөрэхтэрбэр сылдьыбыта. Онно ол кини биир сылы быһа хайаабыта сөһө. Онно эмиэ оҥоруохха да оҥоруохха диир. Онно мин куота сылдьыбытым дии. Онтон биир сыл буолан тиийбитим. Билим була уже куоппаппын. Сразу сөбүлэһэбит. Билэми психологически не разрешаешь себе. Ага. Это барыта суох дии. Блоки. Наһаа элбэх блоки хааччахтар, хааччахтар. Ол хааччахтары төрдү били өһүлэммит бэйэбит көҥүллэнэр буолбут. Вот. Билигин ис көҥүлгүн, ис көҥүлүм барыта аһыллан дии. Өссө аһыллыаҕа. Олох оптимист эбиккит Алексей. Дьоҥҥо көрдөрөргө биһиги рекламалар иһиннэ. Биһи буолла эн хас таһаарбаппыт. Тугунаас клиент, туохта модель буолбатахтан. Дьэ, күндү сурутааччыларым, хайдаҕый уоһум? Наһаа буолбут да. Мин бэйэм олох астынным аҕай. Аккуратнай баҕай. Дии. Олох астык баҕай. Сегодня нельзя горячая губа. Вообще де. Желательно через трубочку. Не целоваться, не курить. Бүгүн обязательно. Короче, уоскутун тохто таарыйбат бүгүн. Дуо. Аха, аһыргытыар киэҥ хоостук атан барааҥҥыт уоскутун таарыйбаккаҕа тараллаҕыт. Аха. Уонна губы не должны засыхать. Аха. Бу вазелинынан постоянно хотто сылдьаҕыт тонким слоем. Аха. То есть Төһөлүү буола буола хотоҕуна? как чувствую, блин, вот курбут курдук буолла даҕаны хотоҕот, но Аха. хап-халыҥ гына хотуман, иначе парниковый эффект оҥоруоххут, наоборот, били ол быраас барыта мунньустуо иһигэр диэбит курдук дии. Аха. Ол иһин били просто маны сымнатар Мин эрэ биир гына мини-операция буолла дии. Ага, маннык то сымнатар эрэ гына чараас гына хоту садьаат полностью оһуорлы. Аха. Хасыҥаттан можно все. И Э, целоваться, и все на свете. Просто вот Тебе-то ведь сегодня и не. нельзя. Хорошо? Ага, всё. Онон оннук. Ага. Если вдруг корочкаланнаҕына, оччоҕуна буолар хайыыгыт тарбаабакка тэтинэн хоттохутуна бэйэтин наас баатык түһүөҕэ. Мгм. Ону буолар процесс заживления буолар маннык. Вначале губы яркие, завтра они еще ярче будут, Мгм. куттаныман. Мгм. Потом цвет начнет уходить, а потом он снова появится. Мгм. Ол хаартыскаты баран көрүн, ол уос хайдах оҥорор. Ну да. Так, до процедуры, после, на второй, на третий. Бэһис күммэр нормально буолар да? Ити примерно Ага. чуть-чуть барарыгар атын буолар. Ага. Кэлэммин олох история бөҕөтө иһиттим. Бэйэм мотивацияланным. Олох күрэхтэһиилэргэ, араастарга игин барытыгар олох толлубакка кыттан иһиэххэ наада эбит. Онно саамай үчүгэй диэн бэйэн эрэ буолбакка хайаан да бэйэм баҕа санааҕын этэн тириэрдэ. Дии. Онно онно өссө аҥардаах буоллаххына ол аҥарын саҥатын эмиэ кини поддержкатын тирэхтиирин барытын эмиэ ылынан. Улаппакка киҥэхтэххэ баҕарбыт бириэмэҕитигэр сразу оҥорон иһиэхтээх. Оннук. Ол иһин этиллэр, бүгүн олор, бу билигин олоробут биһиги. Сибиир абсолютнай чемпионкатыгар Гран-при хаһайкатыгар онно оҥоттордум уоспун олох. Аҥардас ол аата-суола игин диэххэ. Дьигинэн оннук буолбатах, бэйэм аҥардас көрөммүн астынным. Бастаҕына примерно маннык курдук буолар. Сөп.